Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rafael Febriandika. Kali ini saya berada di Medan lagi. Pada saat ini akan ada rilisnya bus milik PO Katulistiwa Makassar, yaitu sleeper class. Seperti apa busnya? Tonton sampai akhir. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Rafael Febriandika untuk mendukung berkembangnya channel ini. Terima kasih. Nah, ini dia busnya, ada tulisan Sultan Class Brabus. Nah, tampilan samping cuma ada yang beda ya. Kalau di Adiputra kan di depan ada model selendang kayak kunci Inggris gitu ya. Kalau di sini ada setranya. Nah, di sini bedanya belakang biasanya lampu merah, lampu warna merah. Ini kayak yang di depan ya. Kita geser. Ini tampilan depan di bis ini, yaitu tapi ini menggunakan spion seperti Laksana. Terus sebelah sini ada tulisan Sultan Class dan di atasnya ada setra geprek. Bus ini ditompang sasis Mercedes-Benz 1526. Sudah menggunakan air suspension. Ini lagi pemasangan wheel drop biar makin kecil. Kita dipersilakan untuk lihat ke dalamnya. Ayo kita masuk. Ini banyak mandi. Itu di interiornya, nah, seperti hotel kapsul. Bro, anak ceragaan nih, Rek. Jangan merokok, Mi. Nah, di dalamnya ini ada tempat menaruh makanan, ini tempat menaruh minuman. Ini ada amputnya, dan ini ada USB changer sama lover AC. Ada juga lampu kaca. Lampu kaca. Ada nomor bisnya, ada viral. Ini juga ada pijakan untuk naik ke atasnya. Pijakan buang. Pijakan untuk naik ke atas. Di atas juga lengkap, ada lover AC-nya. Launcher. Gimana Mas tanggapannya Mas? Aman sekali.
charger. Ada mau ngecas. Ini ada. Nah, di sini juga ada 2 USB. Kembali ada Bluetooth untuk YouTube, Google Maps, mantap pokoknya. Di rotes ini interiornya, kalau lampunya dinyalakan ornamen-ornamen biru. Tidak ada toilet, yaitu ya seperti standar bus Sulawesi, non toilet. Ya, kandang aja. Ini masuk tol Pakis. Bagian atas sama ada. Di sini ada buat ada tirai ya, untuk biar tidak silau. Bisa ditutup ini juga agar lebih privasi. Mantap pokoknya. Keluar frontal tadi Terawangan. Masuk lagi. Halo Mas Dito. Halo. Yuk pakis. Busnya kembali lagi ke Meisem.
sepertinya bus ini masih ada tambahan cat dan lain-lain ya, jadi rilisnya nanti sorean. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Rafael Project. Tunggu saja upload video selanjutnya. Terima kasih.